Kei te kōrerotia te ingoa o Te Waihoroi Shortland hei kaitono mō te Rōpū Torangapū Māori i te kōwhiringa pōti motuhake i te tūru o Te Tai Tokerau. Nā te Rōpū Torangapū Māori te whakatau kia whakapuaki ingoa āna kaitautoko hei kawe i te mana o te rōpū ki roto i te pakanga ki a Hone Harawira mō taua tūru. Nō tērā wiki ka heke iho a Hone Harawira i tōna tūranga pāremata kia tū ai he kōwhiringa pōti motuhake a te 25 o Pipiri. Hei tā Te Waihoroi Shortland, kei te tino rite ia. Tangata e whānau mai ki ngā take o te ao Māori kua rite mō te ao tōrangapū. Ā, tangata kua kite i ngā, i ngā tini whaiwhaitanga o roto i ngā mahi o te ao Māori kua rite mō te ao tōrangapū. Ā, te tangata kei te tautokohia e tana iwi, kua rite mō te ao tōrangapū. Nō reira, kei muri taku whānau i au, kei muri taku hapū i au, ko te pātai nui ki Te Tai Tokerau, kei muri rānei koutou. Ka kati ngā tono a te Rāmere e tū mai nei, ā, ko Kelvin Davis hoki o te Rōpū Reipa kei te whakataetae i te tūru nei.